no voglio un dado non ho deciso prendo mio padre a parto ultimo aspetta lo apro a posto vai giamo l'ho aperto l'ho aperto si si l'ho aperto subito l'ombrello del pianto lo stappo che comprianno c'ho ma che bel dato c'ha Mario oh che culo ma che culo di merda ragazzi il fazione ha vinto io non ho mai preso niente ah il dado più rotto del gioco oh fa solo 3 ma è devastante dai ma che c'è 媽 che c'è porco dio già sei svizzato eccoci qua sounds sono l'unica moneta che aveva raschia il ghiaccio dobbiamo usarlo con passimonia John fai deposità fiu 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 madonna ma z видно stai a volare eh ho finito ho finito fazzo vai VIVAAA aspetta che p jus come stai a boi cotta ma si non raschia bravo bravo c'è chi devi brillare a te non frega mai adesso tutto tagliela tutta tagliela tutta l'ho messo tutto eccolo lo fanno lo fanno come si fanno le bippe gianco e giammo poi al mondo buoni buoni vabbè vabbè ultimo ho capito perché ti hanno usurpato quelli prima non sono male il dato degli occhi se fai 0 lo tiro fuori stream lo tiro fuori porco dio si apre subito viva la faccia lo sopra e lo so tirando subito ad aprire la stream lo tiro giù costa dieci mi sa eh no quando è singola costate più dici vediamo dove costa dieci si ha già vinto vabbè magari costava 15 e sappia van der pura complimenti al maestro se hai portato a casa grazie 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 a tutti ah certo si muove la signora non la posso prende più va indietro vedi always wanted to suck some cock mamma mia stai in un punto pericolosissimo cioè marzo roba che se tu la prendevi poi sceglievi da andare sotto e avevi amarcivato ah ma il messo ha vinto io lo tiro che se faccio 0 bionato ah no ma non posso fare 0 no ma è l'altra mette almeno 1 o 2 ah è vero infatti se va su sono matto fa solo un pazzo curioso scattolato no sta per scioccare qualcosa che mi chiede dai oh e da me sto fungo scattolato va signori fai un 3 amico mi sto per far vedere a bomba e maradona oddio non so perché ma goomba mi sta simpatico l'ho preso io l'altro giorno no voglio sgozzarmi vento speciale ecco oddio ma però mi sa che deve succedere vedi deve arrivare fino a 0 serve la carica della copa e che cazzo è sono tutti qui tutti caldi e non vogliono essere colpiti dai bro ma c'è eh ma stai a scherzare ma non è mai vero ma son morto ah lo fa ah ah loro non vengono mai presi ah che estremo un fenomeno ho capito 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 dato yoshi ma dai facevi zero chiudevo il canale benai dato porca troia no eh grazie per il prezzo bello mio oh oh oddio ahia sfortunato eh che sfiga a fare uno stream con con chi no non la faccio ferma la roulette oh damme sordi che so povero dai te prego no 5 all'ultimo no ma non vedi 5 monete lo fa? domani fanno il domandina test ah 2 ah è lontana troppo fazio lo fa? lì che gioco di merda porca di 3 è buono e il fatto è che se mo il maestro vince il minigioco si via la sella mo vola il maestro infatti sarà tutti contro il maestro cannone cannone abbatti i blocchi eh fazio da dove partiamo? partiamo sopra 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 vai sinistra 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 giù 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 qua giù giù non va giù non troppo giù non troppo giù ragazzi guardate anche questo ma dove sto io? ma chi è il verde? ma chi è il verde? ma chi è il verde? io sono il rosso il verde è Mario ma chi è il verde? fazio ma Mario è tutto rosso ma ti pare che non pia rosso? ragazzi ce l'avete provato qui serve un non lo so dado yoshi buba, vince, gianne, stracca, beggar questa è un attimo oddio e me la prendi e smetto di stream no no non ci può arrivare si vede un bel dato rosso no dovevi andare su ma quindi voi mi state dicendo che dopo io dovrò fare tre? ok ma porca troia ragazzi ah il maestro ha due stelle signori ma che mappa di merda è? dice su è già sua due stelle ma poi non sapevo nemmeno che il maestro era andato a lì se no andavo sopra mo tanto andrà sopra palesemente il maestro ricordiamo campione in carica della scorsa Mario Partata veni verso di me dovevo andare su dovevo andare su ah certo imprendibile ma dove sta? si è di nuovo dal maestro ho capito ragazzi ma arriva ma che mappa è? è un apporto di mappa evento speciale no regà no perché mi sa ah non voglio passare un abbritto dopo che oh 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 allora quella roba palesemente ti leva una stella si si sicuro fa il panico e bobo bomba e tiro un dato Mario per il meme per dare il dato Mario sai sai che Giulia infatti l'ho notata anche è vero quando sembri palesemente in vantaggio poi te succede di tutto 3 2 5 e dannamo mamma mia che rischio buono buono vola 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 signori faccio uno si si faccio uno ma non c'è neanche bisogno di dirlo Gianchi lo conosco sto gioco no no potessi fa tre due beh buono due ma mi ha dato un colpo non è più oggettito ragazzi c'è il peggior oggetto porco dio no che cosa volete da Yoshi tutti contro Yoshi su tennis d'acciaio ma bene e il fatto è che devo guardare anche quando questo baccarozzo mi tira le palline capito ma basta cercare di prendere me si è certo madonna su stronzetto di merda è bravo eh è bravo eh la cappellona no non marzo insieme ma ragazzi godo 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 lo staff non importa che è importante vincerla urrà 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 lo fa e qui non mi vuole non mi vuole dire più questo povero Yoshi ma infatti stiamo a favoriamo mettere forse più turni godo ma non la conosceva nessuno ma basta ho tutti io contro Gianco dopo allora meno tre ragazzi c'è ma il maestro fa ma il maestro tre stelle ma gli sta facendo sempre ah eh vabbè eh vabbè chi parte per prima ha vinto in sta mappa però scherzi ah è il dato più forte di tutti solo quattro può fare è il dato più forte di sempre tipo timid solo quattro può fare è vero è vero è vero è una hit oh coddio ma è camoroso ninja grazie vede prego stai a scherzare senti voglio fare una giocata che forse non ha senso fungo scatto c'è proprio fungo che mettermi fa me prima hai fatto bene si dira subito un dato normale vola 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 ok tre 3 più 2 3 più 1 più 5 9 9 9 buono ma più che altro mazzo vedi vado da iacchitto che ma eh ma non c'ho 30 monete però posso ciucciarti sai ti ciuccio un po' di monete e stai fatto bene speriamo che ti affoghino mazzo stai stompando il gioco però ci ha pescato oddio 8 molluri è uscito un marlin pin giallo lì grazie yakitu e dove vado mo oddio ho capito qui è pericoloso come cazzo ci fai di là e lo fa tutto il giro già mo chiudo la stream se fai uno brutta è sperato nel mio uno che uscirà anche quindi adesso io no in realtà ho detto io spero che non fai uno non voglio chiudere la stream no sì perché tanto ferma allora se fai uno regalo mille sub ho capito ma è così sì cioè non è sei ferma scripito sei buono gigi eccolo il re gigi no ma vaffanporto dio fazzò siamo io e te contro loro due fazzò non mi devi boicottare ma invece ah tutti contro di me tutti contro il fazzone guarda che predicta porco dio il fenomeno ma come è possibile no no me ho baitato Faker, what was that? Ah, solo 8 monete Poi aver vinto, ho capito Lati vincono in 3, 50 monete Vinco io, 8, ho capito Dato Yoshi Ah, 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 ah No Di Bari, ma deve saltare la stella Bungo scatto Lo compra Oddio Evento speciale Via sul carrello E buon viaggio No ragazzi, va su Prende la grande scorciatroia Ma non ho soldi Eh, ma poi Ma dove la pu... Quanto mi mancano? 8 spa, ah, ma meno 2 Devo fare 8 No, 3 Oh, quant'è? Se prende l'altro partner, ragazzi Buono, buono Ma non sei che ha vinto? Ma ragazzi, ma scopi di Dei, sì Quella zuccolaccia di Dei Madonna, però Il dato più forte del gioco Perché sono tutti i dati più forti del gioco? Ma no, ma è BG, non è Dei Ah, 5, GG Oh, spazio a palo Vabbè, ragazzi Oh, ma c'avete la mamma troia Oh, è l'oggetto È l'oggetto, sì Mi dai una cosa umana? Oh, il dato perfetto Dato numero fortunello Questo è il più forte Il focus Sì, ma qui è una cazzata E' una roba di velocità Poi alla fine Ok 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 Sì, ma sono scordato Tu sta Perco Dio Il fenomeno Il bello Vabbè, secondo va bene Però non partono Però non partono tutti dello stesso punto, ragazzi I pallini Erano più a destra Loro Eh, ho capito Perché se stava più a sinistra Invece che dicevi già che Succede qualcosa Dato Yoshi 5 Comodino, bentornato Proprio di un oggetto Buono Oh, ammazza ragazzi Ma quante cazzo di robe No È finita Con un po' di fortuna È possibile ottenere una stella Finalmente qualcosa anche per Yoshi Ho capito Ma ragazzi Io Strana matemata Ma perché ha fatto 4? Perché ha fatto 4? Perché 3 mio e 1 Ah, ma non è stato il fungo Ah, no, no, no Mi usciamo a far fare un numero basso al fazzone? Però sembrava fare Facciamo fare un numero basso al fazzone? Ah, ma tanto c'ha Sì, va bene Vola Vola, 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 vola Madonna Niente Condannato a seguire all'infinito le stelle Porco Dio Fa gioco per bambini Ce l'hai fatta Continua così Sì, sì Tacci una stellina Vammela davanti Non mi aspetto niente Ma so già deluso Ma me l'ha data davanti Ok, eh, sì, è normale ragazzi Ma la riprendo tipo Ah, spazio oggetto Ah, ok Scusate che ha preso prima Dato numero fortunato Ah, no, ma c'è il partner Ah, sì, lo puoi prendere Eh, no, c'è vado sul sicuro almeno così Sono davanti Ma io credevo che fosse un dato in più rispetto al tiro mio No, no, poi scegliere precisamente quanto fare E mi sa Ma regà, ma non ci arrivo Allora fai uno Fai uno Prenditi lo spazio fortunato Un bel fungo Ah, qua devi guardare Ah, come se guarda Così è preso il lato Il quale non ho provato Guarda il cuore Ah, ma va a tempo Ah, ultimo, capito Ho trollato No, ragazzi Ma l'ho cliccato su Vi ho distrutto Ah, no, ma tanto fa sette No, no, ma fa sette Ah, ragazzi Guarda, ti giuro sulla madonna No, gli dà la stella Se gli dà la stella adesso Lo spazio, buona sorte No, ma non c'è Puoi ricevere molti funghi scatto, però Mamma mia, datti l'impe Cioè, io dovevo fare sta cosa È la cosa più inutile È la più sborrevole Eh, ma secondo me Questa bomba che esplode Fa il panico, eh Oddio, oddio È una mappa gigambalanza No, ma no Ok, vedo Ma non fanno a tempo A fare altri due È troppo in balance Ed è come mappa Fratello Non ha senso E questa è per PN40 Sì, ho capito Ma io c'ho fame Voglio Chi ha tirato Chi ha tirato per primo? Stella, stella, stella Io ho fatto due zero di fila Me la mette in fatto Adesso la mette in Vabbè, qua ti fa tutto un giro impossibile Ah, ovviamente Dove stavo io? Ah, di ver... Ah, di ver... Tutti in camminiera, eh Tutti contro Gianmarco Tocco Ma guarda come aspira Ok, tutti giù, tutti giù, tutti giù Rubbiamogli su, rubbiamogli su Giù, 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 giù Blocchiamolo, blocchiamolo Ah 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 Gliela dà, gliela dà per forza Ciao David Più 15, oh, buone Un bel zero Potrebbe cambiare giro il maestro Lo fa Me ne vado, me ne vado Fugge via il maestro Potrebbe comprare delle leccole Ah no, ma il maestro va dove mi ruba una stella Ho capito Si prende anche uno spazio fortunato Vediamo, fammi vedere che cosa c'è da dirmi I soldi, ti prego Vabbè, baschi mi danno a me Sì, grazie poi a chi li levi A me non li dà A me non li dà Prende un'altra stella Continuiamo il nostro giro Non lo pio Ah no, lo pio Ha un tubo dorato Stella ottenuta Viaggiamo Finalmente posso smettere di essere targhettato Samo, vai per Luca Pazzi Wayne, ben per noi No, lo avete a destra e davanti lì, no? No, no Dal maestro Dal maestro Cos'è questo spazio versus? Dei betti dei soldi per un minigioco Oi, oi, oi Ah, il vibra gioco Si, è vero Che cosa si doveva D'annata E questo bisognava Ah no, bisognava tenere premuto E non farlo scoppiare Oddio Ultimo Ultimo anche qui Il fazione Ho pareggiato col maestro io Ah neanche Non mi hanno dato nemmeno una stella Una cosa, una moneta Il logico fazione Vabbè, c'è basta sta Che proviene uno spazio versus Ma vaffanculo, porco Dio Ma vaffanculo, porca Madonna E tu, vadorato, c'è l'ha ancora Porco Dio, ma vaffanculo, porca Madonna Ah, vabbè Si, ce l'hanno già un massimo Non li ce l'hanno Il vento sei secche Secche così, regalo Queste vanno tirate tutte insieme così Pimma Eccola Oddio Scusami L'ho preso Non ce l'ho più Vallo, fallo Ma dove la ti Dai, ma siete incurriabili Ai, ai, ai La bomba sta per esplodere Ma la bomba, secondo me, sai che fa tipo perdere le stelle a KitchenAid e più, secondo me Vola il maestro Dammi qua, porco Dio, dammi qua Si gioca alle chiavi di chiasa Mettimela lì Sì Sì Ma questa è di Jungkook Stream, finalmente, una stellina Una straga stellina Io sono lì davanti È orribilante, aspetta Oddio, guardate No, faccio, è mia quella Ma non c'è arriva comunque, non c'entra un cazzo Grazie La lascio Sono un uomo di palle io Ma lo sai sì cosa? Ma uso che sì, frate Uso qua per tubo, ma sti cazzi, porco Dio Scappi anche un po' più rispetto agli altri Uno Ma guarda che, raga, secondo me vi sperisce solo da un'altra parte Gioca, che a capocchia te va Ma che mi fa a capocchia? Il signor Gumpa Oddio Guarda, guarda Io sono fermo qui, Gumpa Oddio, lo fa È certo A forte Lo fa Lo fa Gioca Di Mario Party Non ci vado di là, non ha senso Oddio Lo trova Ti prego Il blocco nascosto Oddio Pubico Sì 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 Una sdrogo stella La scelta Che mi ha portato alla stella Non gridare A destra No, un altro Un altro E lo sdrogo partner Non c'entra niente Il dato più rotto del gioco Cioè, direttamente è il dato più forte di tutti i tempi Fa solo dieci Vabbè, ti pare che non faccia almeno cinque Eh, cos'è successo, però, alla fine della fiera Ah Il fazione grida Ho capito Uno, tre Uno, tre Uno, tre Oddio Oddio, che succede? Non te la togli, non te la togli E' là Yeah E' fu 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 Bomba Bomba L'esplosione regale Che cosa ci del bollino sta succedendo? Ma perché? Perché la vada lì? E' in quarto, uno, di fila Yeah Ah, ci toglie i soldi Io non li ho Vettopo monete, porco Dio Muoviti Cerca di bevedere Dove lo stiso Vedete, evitalo Prima che il timer scenda a zero Vai, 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 vai Devi evitare il rosso Ognuno in un punto Vinciamo Vi pare che ricasca Dalla stessa parte di prima? Moriamo insieme, mazzo Porco Dio Eh sì, me sa che moriamo insieme Vabbè Non lo so Penso jump king, però Cannon jump La stella cambia posizione Ah, ce l'avevo un passo Ho capito E questa è una mossa incredibile Ma c'è il tubo, viva Ah, me lo usalo L'ennesima mossa corretta di jump extreme E se la riprendemo Da, al momento di usare un bel oggetto Un turbodado È così Che ricambia posizione immediatamente Mappa di merda, ragazzi Veramente orribile No, ormai sto cambiando, Ricky, questa cosa Quella delle isole, no, è la peggiore Dove andrà questa sdrogo stella? Dai, vieni a casa mia Sdrogo stella Ah, no, ovviamente no Sdrogo stella dietro di me Ah, no Ah, dietro di me Però grazie Scrivendo pepi si per trovare delle monete Il piccone si rompe Wow, dai Scrivano uo Oh, scava, scava Oddio, quanto scavi Scava, scava Ma che cazzo è? Il coso di me Di merfabbro Dai, scava, oh Quanto scavi, bro Ah, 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 ah Ah, vabbè, questo è un gioco di merda Il piccone si è rotto Non otterrai niente Che schifo Mancano solo detture Dai, vai, possiamo Al primo posto Mario Al secondo boom Buono Il pezzo Yoshi Buono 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 Chi ne smonterà? Ed ecco, un ospite speciale Oddio Oddio Sono certo che Goomba vincerà Telefono partner Ma che cos'è? Orte Ardanno pure Ardanno Buona scritta No, no, mo te la scritta Una roba buona Iceprop Iceprop invece che Iso Sì, finalmente Ciao, bentornato Vittorio, cavallo Lorenzo Zero Catone Gregg A tutta la mappa Mi fa tutta la mappa Il fazione E si penne pure Ah, ma scava Se no no Ma scava Se ne prendi Ma ne è più nata Dove va Dove va Dove mi rama I ragazzi La stella Perché è proprio A sinistra Gabbo Ce l'ho minita Ah, compra un altro tubo Mi prendo anche un bel tubo Da mettermi nel culo Ma è proprio brutta Cioè, spammi i tubi E metti cose Vabbè, dai Partner Vabbè Ma che parti, dai Questo via la stella Compra un tubo E prende un altro partner Vabbè, schillato Vabbè, ragazzi Switch game Cioè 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 Tutte le baddies del gioco Attenzione Lo sto usando Oddio, pronto Chiamo subito un partner, amici Pronto Pronto, bibi Pronto Che chi è festa con troie Luigi Luigi Luigi, don Luigi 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 Ma che dato di merda Se sei uomo lo usi Evento speciale Non prendo monete E non faccio un cazzo Ma, ehi Metto a tre la bomba La starogo bomba Giganti cazzi Lo prendiamo duro, eh Vabbè, lo dico Lo prendiamo duro e metro al cu Ah, ok Il fazore Ti faccio pure prendere tre monete Sì, sì Anch'io sono andato Io sono andato al centro Io vado al centro, ragazzi Ma, avvertito Ma sono andato al centro Io vado al centro Io vado al centro No, io vado al centro Io sono andato al centro, eh Voi lo dico, io sto andando al centro Regà, io vado al centro Io vado sempre al centro Gianco, se vai lì sopra No, muovi al centro No, Fazio, muovi al centro Oddio Sono un amo delle palle io No, maestro, maestro, per te Io sono andato al centro Let's go Ah, Fazio, ma magari mi spavano, dai Ma magari, Fazio, porco Dio, ti prego, te ne devo sgozzate, porco Dio E te ne vanno mettere, te ne vanno maciullare il gazzo Se lo fai gli hamburghi, grazie, madonna Abbiamo fatto un mini gioco Turbotumbo Ah, arrivo proprio ultimo Quella qui il gioco ha deciso di far fare solo uno col dado Ah, ah, di nuovo sì, ragazzi, ma è una merda Ah, in fazione ce l'ha davanti a cuore il tubo Mamma mia, mamma mia, mamma mia Ma che sto vedendo Sai che mi servirebbe un nuovo partner? Che non ne ho abbastanza Regà, strokobomba dice che vinco io, eh Ha detto Che Goomba è il favorito Resi, dalle, grazie V4 Cioè, l'ha preso per culo pure il gioco Innaffiata dinamica Oddio, la voglio dire Pompa Pompa, sì, pompa Sì, pompa tutto come pompo Sì, sì, sborro Sborro Ditto l'ha fatto uno screenshot Menamè Ma è una merda Ma è una merda C'è un'azione che fa? Oddio Dubodorato Blubblubblubblubblubbbl Porco demonio Blubblblblblblblbl Blubblblblblblblblblbl Sì, il testa Oddio, oddio Parigio giaco Sì Lo fa Forse non arrivo ultimo No, impossibile Corogliamo al meglio Questa partita Meno tre soldi Impossibile T'ha detto Ha detto che vinceva Vinceva il terzo posto Ma vinceva Ma di inverno stancantina Ventilatura Beh, piccolare Già, e ti a chi Tu ci scherzi Ma attento ai soldi Qua li fa, eh Li fabbrica Oddio Scava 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 No No Porco dio Se mi da Se mi da Attenzione Se mi da Una stella random E ti supero Gianchi Porco dio Paghiamole win L'avventura Della miniera d'oro È finita Non vedo l'ora Di scoprire Chi ha vinto Attenti E Goomba Potrebbe vincere Attenzione Vediamo un po' Che cosa darà Iniziamo con l'annuncio Di bonus Cazzoni giganti In culo presi Il primo bonus è Bonus oggetti E chi sarà Questo Ragazzi Ma ragazzi Ma che sto vedendo Maria e Goomba Oddio Avevo ultimo Gianchi Mi sa che non ti sento Il secondo Bonus fortuna No ragazzi No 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 È Gianco È Gianco È Gianco È Gianco Che buco Ti hai di culo anale Porco dio Sì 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 Ma magari Ti ammazzano Porca madonna Sì Te l'ha fatta All'ultimo Sono arrivato Ultimo Te l'ha fatta All'ultimo Io tre Eh però C'hai Vitti sordi Marca dio Vince Mario Pazzesco Ma che cosa te l'aspettava Incredibile Complimenti Hai vinto Un tuo amato è morta Rega Si legge Oddio Gianco Secondo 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 Quest'ultimo Il Tokus La più grande Mario partata Di tutti i tempi Parassita merdina Tutta lì Guarda Come triste Ma io me lo ricordavo Più carino Comunque il gioco Scherzi a parte